Ӵукнаен, студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Балезино-Серегино сюресвылысь Чупчи шур вамен выж вылтӥ бадӟым но секыт автомашинаослы потаны лэземын ӧвӧл. Со сярысь ивортэ сюрес возёсъя но транспортъя элькун министерстволэн пресс-службаез. Таӵе пуктэтлэсь мугзэ валэкто выжлэн уродмеменыз. Соин ик ветлыны лэземын 6 тоннаозь автомашинаослы но туж каллен, час ӵоже 40 иськемозь ӝоглыкен. Сюреслэсь та люкетсэ ортчыны луэ Балезино — Глазов — Карсувай но Балезино — Эгра — Кез маршрутъёсъя. Нош Кам шур вамен выж вылтӥ рабочий нимаськись мынон-ветлонэз эскериз автомобилистъёслэн мерлыко огазеяськонзы. Выж вылтӥ автомашинаослы потаны ньылетӥ шуркынмонысен лэземын. Но валантэмъёс но юанъёс вал, со пумысен интернетэ трос гожъязы. Соин ик шаерысь автомобилистъёслэн огазеяськонзылэн ёзчиосыз выжез ас синмынызы учконо кариськизы. Ужъёс татын мыно на, соин ик мынон-ветлон но рабочий шуыса нимаське, соосты тулысозь йылпумъяны кулэ. Туннэ сюрес лэсьтысьёсты эскеро кӧня ке огазеяськонъёс, соос пӧлын лабораториос гинэ кык. Одӥгез элькунысь сюрес возёсъя но транспортъя министерстволэн, мукетыз частной, сое инвестор ВТБ-24 банк медъяз. Эскеронъёс огкылысь верало та бадӟым объектлэн кышкыттэмлыко луэмез сярысь, соин ик выж но усьтэмын. Али выжез ортчон понна коньдон уг басьто, нимысьтыз пунктъёс ужаны кутскозы вуоно арын тулыс. Быдэн 5000 манет коньдонэн юрттэт Удмуртиысь 450 000 пенсионеръёс басьтозы. Уксё вуоз федерал бюджетысь, иворто Пенси фондын. Выплатаос сярысь федерал кат Россия азьмуртлэн киньыртэменыз та нуналъёсы юнматэмын вал. Уж кагазын пусъемын, коньдонэн юрттэт басьтыны быгато ваньмыз сямен пенсионеръёс. Со сётэмын луоз толшоре басьтоно пенсиен ӵош. Коньдонэз басьтон понна нимысьтыз куриськон гожтоно ӧвӧл, пусъё Пенси фондын. Вуоно арысен ини паспортэз басьтыны луоз МФЦ-осын. Та дыре трос ужъёсты быдэсъясь центръёсын паспортэз дасяны курыса вазиськонъёсты, заявлениосты но кулэ луись уж кагазъёсты гинэ куто. Бӧрысь соосты келяло кунпуш ужъёсъя министерствое, воштӥськон улонэ пыӵалоз тулыс палысен. Чакламъёсъя, выль кун услуга паспортэз воштон, сое сётон ужез трослы капчиятоз. Удмуртиын тужгес кулэ 50 ӧнеръёсын реестр кылдытозы, соя ик азьланяз егитъёсты дышетон радъямын луоз. Туннэ Удмуртиын шор ёзо ӧнер сётӥсь 37 ужъюртъёс лыдъясько, 10 ресурс центръёс, прикладной модификациен куать дышетсконниос но выпускникъёсты ужен тӥянъя центр. Дасаз туннэ сӧсыръёслы дышетскыны луонлык кылдытӥсько. Удмурт кун университетлы 85 ар. Со ужаны кутскиз дышетӥсьёсты дасянъя институт инлыкен. Бӧрысь элькунын вылӥ тодон-валан сётонлы инъет луиз. Кинъёс али дышетско УдГУ-ын но кыӵе ӧнеръёслы, таяз адӟытонамы. Туннэ Удмурт кун университет — со 25 000 котыр студентъёс, пусъём тужгес арлыдоезлы 65 арес, 3000 пала дышетӥсьёс, сизьым дышетскон юртъёс, вить огъя улонниос. Вузлэн будосъёсъя аслаз садэз но вань. Таӵе узырлыкен дышетсконни 85 аресъем юбилейзэ пусъе. Аръёс ортчо, улонлэн, дышетон ӧрлэн куронъёсыз выльдӥсько, студентъёслэн но быгатонлыкъёссы воштӥсько, интыын сылыны уг яра. Не только ӵош мыноно, но азьпалтыса мыноно. И соин ик татын ноку уз сётэ мӧзмыт пукыны, тэк улыса пукыны. Соин ик быдэс коллектив туж ужа, туж тырше, шедьтэ выль амалъёс, шедьтэ выль учыръёс лэсьтэ. И асьме, милям университетмы со быдэс обществоез басьтӥмы ке, со обществоен нырысетӥ радын мынэ. Ӝыны даур талэсь азьло но, туннэ но Удмурт кун университет котьку вылӥ дунъяське. Школаосты йылпумъям егитъёс азьло сямен ик УдГУ-ез быръё. Туж шумпотӥсько татчы сюри шуыса, малы ке шуоно туж кельше, аслым зэмос эшъёс шедьтӥ, дышетӥсьёсы туж кельшо. Трос пӧртэм лекциос, практикаос озьы ик ортчо, семинаръёс, туж кельше. Таиз егитъёс кунгож сьӧрысь вуэм куноос, озьы ик Удмурт университетлэн студентъёсыз. Кыдёкысь вуэм 300 пала егитъёс Ижкарын ӟуч лингвистикаез но дунневыл математикаез дышето. УдГУ-ын 18 кунъёсын 40 калык куспо тупанкыл гожтэмын. Туннэ но дышетсконни азинске, паськыта. Матысь дыре ини вузын куасэн бызьылонъя огъет усьтыны, выль огъя улонни но дышетсконъя лаборатори комплекс лэсьтыны малпамын. Александр Бекузин, Роман Вагинов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь телевиденилы 60. Та дано юбилеез пусйыны Ижкарысь операя но балетъя театре люкаськизы Ижкарысь ньыль телекомпаниосын ужасьёс: журналистъёс, операторъёс, режиссёръёс, монтажёръёс. Ваньзы, кин бордысен кутскиз но кинъёсты али адӟыны луэ экранъёсысь, ваньзы ӵош люкаськыса, ог-огзэс ӟечкылазы но тодазы вайизы, кызьы ӝужаз удмурт телевидение. Тӥляд программады Свети дорын куноын мыным малы ке но берло дыре туж уг кельшы, Света. Светиос татын-а тӥ? Лыктэ ай татчы. Валераез жугомы кӧня ке. Ну, а мылысь-кыдысь передачаез соку уродэн лыдъяськод-а, мар-а тон? Чапак таӵе ӟырдыт кенешонъёс луыло туннэ котькуд удмурт программа потон азьын. Уг вато со передачаосты нуисьёс Светлана Кибардина но Валерий Сидоров. Озьы, пе, вал 1959-тӥ арын но. Чапак соку Ижкарысь телевиденилэн студияз меӵак эфирын потӥз удмурт кылын программа. Нош туннэ удмурт передачаосты учкыны луэ ини кык каналын. Кыказ но вылӥ быгатонлыко журналистъёс ужало. Со сярысь вера калыккуспо но Россия вожвылъяськонъёсын басьтэм вылӥ данъетъёс но. Меӵак эфирын удмурт иворъёс, юргис Вахрушева но эшъёс. Бугыртоз огыр-бугыр Тутаева Настя, Пушкин Петыр. Самый крутоесь операторъёс, соос котьку трос зэмос мужикъёс. Пастеев, Эш, Бикузин, Добряков, соос ӟеч тодо, кытын он но оф. Мынам Удмуртие, моя любовь, мынам Удмуртие, it's my love. Москваысь вормонэн бертӥз Якшур-Бӧдьяысь крезьгуръя школаысь дышетӥсь Александр Дмитриев. Егит усточиос пӧлын ортчем калыккуспо конкурсын солы нырысетӥ степенё лауреат ним сётӥзы. Вожвылъяськон трос пӧртэм номинациосъя радъяське: цирк искусство, хореография, вокал но мукет. Жюри Александрлэсь баянэн шудэмзэ вылӥ дунъяз. Александр Дмитриев Якшур-Бӧдьяысь пӧртэм коллективъёсын кырӟа, шудэ, вера, нош валтӥсь ужан интыез — баянэн шудон но солы нылпиосты дышетон. Чапак баянэн устолыко шудэмез понна сое дипломен но статуэткаен пусйизы. Та вормон Александрлы эшшо одӥг сюрес усьтӥз на. Кайта куартолэзе со Геленджикын ортчоно калыккуспо конкурсэ пыриськоз. Отын но егит усточиос вожвылъяськозы. Туала егит пиос ярато куиськыны но. Таӵе йылпумъянъёс лэсьтӥзы Ижкарысь техникая Калашников нимо университетын ортчем «Финн-Угория» фестивалез радъясьёс. Куинь нунал ӵоже студентъёс финн-угор калыкъёслэн сям-йылолъёсынызы тодматскизы, вашкала киужъёслы дышетскизы. Паськыт лэсьтӥ, потому что паськыт станокын со умой уже и сюлведзэ но можно тунны, да ведь? И паськытсэ но кулэ. Карина Байбикова Кизнер ёросысь Выль Тӥрык гуртын вордӥськемын. Жаляса вера, пичи гинэ гуртаз вашкала удмурт йылолъёс утиськемын ӧвӧл. Азьло удмурт кылын но вераськыны кепырасько вал, шуэ. Нош городэ вуыса малпанъёсыз воштӥськизы, удмурт ужрадъёсы пыриськыны, ас калыкез сярысь тодыны тырше. Та фестивале нимысьтыз куиськон ужез дышетыны лыктӥ, шуэ. Вашкала дыръя кызьы мар лэсьто. Ну, али со тоже туж интересный, модный, шуыны можно. И трос адямиос киужъёсын выро. Тани мон керттӥськисько, вуриськисько. Ещё мар ке выльзэ тодэм потэ. «Финно-Угория» фестивальын куиськонъя мастер-класс студентъёс пӧлын тужгес но кельшымонэз вал. Куинь нунал ӵоже станок сьӧрын 30-лэсь ятыр дышетскисьёс тодон-валан люказы, шумпотэ Екатерина Виноградова. 90-тӥ аръёсы, чапак соку куиськон выльысь ӝужаны кутскиз. Егит калык та ужен ӧз тунсыкъяськы. Кружокъёсы но кужмысь кысконо луэ вал. Нош али усточи шумпотэ. Студентъёслэн синъёссы ик ӝуало: удмурт пужы пуктон ужез туннэ кельшыто ини пиос но. Интересно потӥз то, что пиос, кызьы шуоно, пуксемзы потэ куиськыны, нылъёс сыло, а пиос пуксё. Со понна вот абдралом но, Москваысь лыктылӥзы вал туэ милям студентъёс тоже, чисто пиос. И сыӵе соослы со интересно потӥз, нокуно но, пе, адӟылэме ӧй вал, пияшки, шуиз, куиськонэз, и пукиз но куиськиз, трос гинэ куиськиз, 4 часын целый орнамент лэсьтӥз. «Финно-Угория» фестивале лыктэм котькудӥз студент ачизъя киуж быръыны быгатӥз. Куиськизы, горд сюен но кызьпу туен выризы, куроен пуэн эскертӥзы, пужъятӥськизы но чырты весь лэсьтӥзы. Киужъёслы дышетӥзы Якшур-Бӧдья ёросысь кибашлыослэн юртысьтызы усточиос. Нош удмурт сям-йылолъёсын но крезьгуръёсын тодматӥз со ёросысь ик этнофутуризмъя «Тӧдьы юсь» объединение. Глобализация, конечно, есть как процесс, но он имеет оборотной стороной угрозу для существования малых культур, малых народов, малых языковых групп и так далее. И вот как здесь соединить всё-таки существующий тренд с сохранением всего того самобытного, что таит в себе каждая культура, придавая уникальное и неповторимое богатство всему человечеству? Фестивальын студентъёс выль тодон-валанъёс басьтэм сяна, бадӟым кузьым но утыны быгатӥзы. Та кылын жетонъёс сётъязы ӝог но быгатыса ужзэ быдэстӥсьлы. Тужгес но трос тау каронъёс люкам студентлы ноутбук кузьмазы. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нуналэн валтӥсь тодметъёсыныз сярысь котьку сямен ивортом ӝытазе. Ӟеч луэ.